Intérprete feminina do ano, Seusani Nochal Tili. Cremilda Medina, Amizade. Jocelyn, Malibu. Rizlen, Desisti. E a vencedora da intérprete feminina do ano é Jocelyn com Malibu. Valeu-lhe o troféu de intérprete feminina do ano. Parabéns, Jocelyn, e que venham mais viagens como esta. Alô, bebê, prepara a mala, vamos para Malibu. Vamos viver uma vida de sonhos, sou eu e tu. Alô, bebê, prepara a mala, vamos para Malibu. Alô, bebê, prepara a mala, vamos para Malibu. Alô, bebê, prepara a mala, vamos para Malibu. Vamos viver uma vida de sonhos, sou eu e tu. Alô, bebê, prepara a mala, vamos para Malibu. Vamos viver uma vida de sonhos, sou eu e tu. Parabéns. Boa noite, minha gente. Se estou direito. Gente, é a estou nomeado. É ao pé, ao, mesmo, ao lado de grandes cantoras que me conheci e que me têm história. Por exemplo, é a Cremilda Mimail já te conheci desde que ainda não já era adolescente. Te lembrar? Na, nós intercâmbio na cultura, arte no verdade, eu amiga, então, até hoje. Nós é amiga, nós é Medina, mim sabe nem se nós é família. Não tem que saber se nós é família, normal. Agora, Seusani, that's my baby. Seusani, minha irmã, você vê como te gostar de cheio de boa. Minha irmã ter história. Minha irmã já não precisa de cheio coisa. Bom, um artista que me gostar de cheio. Não, não precisa. Ei, ei, ei. Ah, não precisa de cheio coisa, mas. Calma. Só de saber. Ela é uma pessoa que me gosta de ser, minha mãe realmente tem história, então olha, está nomeada ao lado da pessoa de Rislan também é um artista que me gosta de ser, para dizer a pessoa que a pessoa tem um mulher guerreira, então, olha a mim mesmo na pessoa também, então olha, me queria pedir um salva de palmas para a pessoa. E obrigada, obrigada, é a segunda vez que me tive a receber esse prémio de melhor intérprete feminina. É um especial para mim porque música salva a minha vida, gente. Então, obrigada por tudo, minhas fãs, toda gente que ainda acreditar em mim. Esse prémio é nosso. Muito obrigada. Parabéns.